Эбтэй баялигуудые сахилга, түрэлхи хэлэнүүдые хүгжөөлгэ, һургуулиин үхибүүдэй арадайнгаа соёл шудалха һонирхол дээшэлүүлгэ. Улаан-Үдэдэ Холбоото Уласай буряад хэлэн болон уран зохёолой олимпиадын дүнгүүд согсологдобо. Энэ үйлэ хэрэг Оросой гурбан можо нютагуудай түрэл үгын эрхим мэргэшүүлые нэгэдүүлээ. Энэ олимпиада хадаа ганса манай Улаан-Үдэ хотодо, манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида үнгэрнэ бэшэ, харин бүхы энэ Орос гүрэндэмнай тэрэ түрэл хэлэ үзэдэг һургуулида ангиин үхибүүд наймадахи, 11-дэхи анги хүрэтэр хуу хабаадажа байна гээшэ. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули түгэсхэлэй шатада хүрэһэн 165 хабаадагшадые угтан абаа. Бүхыдөө ноябрь һараһаа январь болотор үргэлжэлһэн шэлэн абалгын шатада 363 һурагшад хабаадаһан байна. Ехэл хүндэ бэшэ, но заахан ондоо нэгэ заданинууд, эссе гэжэ заданинууд хүндэ байна лэ даа. Хабаадагшадые бэлдэжэ асарһан багшанар энэ олимпиадада һайн бэлэдхэл хэжэ, онсо анхарал хандуулаабди гэжэ тэмдэглэнэ. Бидэн аяар холо Түнхэн нютагһаа зорижо ерэбэбди. Энэ федеральна олимпиада бии боложо, манай үхибүүдтэ ехэ үргэн дэлисэтэй харгы нээгдэжэ байна гэжэ һананабди. Тиигээд эндэ гансашье харгы бэшэ, баһа хүнэй сэдьхэлэй байдал, энэ буряад арадтаа, хэлэндээ хандаса болоно гээшэб даа. Олимпиадада хабаадаха гээшэ һурагшадай саашанхи болбосоролдо ехэ удха шанартай алхам болоно. Энэ олимпиадын дүнгүүдээр призёр болоһон хабаадагшад манай Россиин олонхи энэ ехэ һургуулинуудта аргагүй ехэ үргэмжэтэй, тэдхэмжэтэй гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. 11-дэхи классаа байхадаа олимпиада принимагааб участие. Тиигээд эндэ бүгүү ерээд, гурбадахи һуури эзэлээб. Тиигээд сентябрь һарада нэгэдэхи шатын оюутан болоод ерэхэдээ, намда стипенди лэ 100 000 үгөө һэн. Тус олимпиадада хабаадагшадай тоо жэл бүри олон боложо байһаниинь эли. Тэрэ хадаа үхибүүдтэ түрэл хэлэеэ шудалха эрмэлзэлдэ ёһотойл түлхисэ боложо үгэнэ. Намсалма Борбонова, Лариса Халхарова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Үбэр Байгалай хизаарай Шэтын аймагай Угдаан һууринда «Баргай мүльһэн дээрэ» гэһэн наадан анха түрүүшынхиеэ эмхидхэгдэбэ. Энэ хэмжээ ябуулгада бүхы хизаарһаа, Буряад Уласһаа, Шэнэхээнһээ олон зон суглараа. Анхан хүүгэд байхадаа би мэдэдэггүй һэм би иигэжэ наадан бии гэжэ. Мүнөө наадан бии болоходоо, зохид наадан байна. Бидэ үнинэй иигэжэ кёрлинг ехэ наададаг һэмди. Тиигээд тэрээндэ адли гоёор мүнөө наададаг болообди. Тиигээд нээрээ сэдьхэлдээ үзэлээ таарама гоё наадан байна. Баргай түрүүшынхиеэ мүльһэн дээрэ үнгэрбэ. Энэ нааданай дүршэлөөр мүрысөөнэй ахамад шүүгшэ Гэсэр Раднаев хубаалдаа. Наадан гэхэдээ, энэ манай монгол угсаатанай, буряад угсаатанай урдын сагта наададаг байһан. Тиигээд манай Орос гүрэндэ энэ наадан мартагдаад байгаа. Мүнөө хадаа энэ манай буряад зонуудта, буряад хүнүүдтэ гээд, манай ёһо заншал, энэ наадаяа хэмжээжэ, дэлгэрүүлжэ байхын түлөө гээд иимэ фестиваль боложо байна. Фестивалиин талмай дээрэ һайршаалганай, һур харбалгаар, һэеы гэрнүүдэй ба гар урлалай харалга мүрысөөнүүд эмхидхэгдээ. Энэ хэмжээ ябуулга нэн түрүүн үбэлэй сагта эмхидхэгдэдэг. Үндэһэн наадануудые һэргээхэ, буряад угсаатанайнгаа үбэлэй хубсаһа хоноор оёхо хэрэг дэмжэхэ зорилготой. Фестивалиин дүнгүүдээр баргайгаар Оловяннын тойрог, һур харбалгаар Могойтын тойрог, һайр сохилгоор Угдаан, һэеы гэрнүүдэй мүрысөөндэ Яруунын «Улаан малшанай» бүлгэмүүд түрүүлбэ. Үбэлэй һүүлшын үдэрэй хүйтэнииньшье ойлгонгүй, хабаадагшад нааданай дулаахан оршондо шэнгэжэ, үргэн хэмжээндэ ёһотой наадан үнгэрөө. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Угдаан һууринһаа.